paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng! Well, kumusta kayo manan, aso kimi? Naimbag nga oras yung amin nga wanlabas. Alas, sige! Kas iti sigod, adi pa'y matlaan agbaliw, at to'y manan timay sa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Kat siyempre, istorya ana adaw manipod iti dinto agkupas apadas kan pakasaritaan to'y kakaisuna. The one and only abida tayo ani, Kapitan Enteng! Tuyang! Tuyang! Oh, adat dito'y kusina. Umay ka man ditoy. Ay na, madama ak nga glut-lutaw. Ayaw ka lang ayam. Apay aya. Naggapuak di tarwar. Adaman kanusumon man. Nagko na. Ni kagawad ko anang. Inreklamo da ka manay, nagita inchis-chismis mau. Kay, namati ka mag. Apay nga minta saan ka sumardeng agchis-chismis aya. Inak man laglutaw. Alas 10 pa'y laeng, agluto kan. Pangaldawan nga raud. Apay nagsapan. Siyempre, mapanak makichismis. Yak kaya't timala daw iti pakichismis ha. Papa naman ay nanatuyang. Ay, mapanak ijay laod. Inak man makipatpatang. Nagsapa ka mo na mapan. Ay siyempre Siyakti ka sa sapaan. Kain pulaws asa anak amala daw. Jak payag langlangan. Anya nga iti pagsasaritaan nyo, Jay. Jay man ibagbagadaan ni Kapitan Kano. Kat agibulbul sa iti pondo ti barangay. Sino nga, Kapitan? Of course, ni Kapitan tayo. Ni Uncle Kao? Wun, dayta ti agwarwaras ita dito'y asayang kusang. Oy. Awan timbulbul sa ni Uncle ko akwarta. Narigat nga ibagam ti kasta kwarug. Awan na talaga. Da kayo la chismosa ti mga aramid kadag iti kakasta nga istorya. Saan mo't nga rod apod now? Namanid marito yung tinreklamo da. Ay, wan nga rod, Kapitan. Hiring da inton madamdam Naglaing mat nga men, nga gistorya. Wan nga rod, nagatal ti dila day di ako marik. Ay bagbagaan nyo na di ako Mario. Di na kami tupay kasarsarita. Apa nga? Wan tasaan kami akasken kwa na analaeng amanarsarita. Iso asabalen dagiti kukumari na ita, Kapitan. Marituyang, papanam? Ay, adda papanak maray. Nakahandbag gamay. Ay, nakasandalak pa ya. Kaslamapan kamot ag trabaho. Saan? Mapanak la makipatpatang? Nagsapan. Ay, katsiyempre sige maray, tagap apuraak, ang mga numaladawak. Ay, Marituyang, agkikita tayo kumadita tersena ni Marikwan ang inton malam. Ay, da kayo laengan maray. Sabali ti kayat ko apakitungtungan ita. Sige, mapanakaw. Marikwanang, saan kanon akayat ni Marituyang ti makisarita kadata? Ay, wan mat. Iso ang nagado ti reklamo kontra kenkwana. Tasabalen ti pakikuykuyugan na. Wan mare, inreklamo daman en. Bayam bareng makaamiris tumetlaeng. Ay, tila pag-istoryaan da. Pakibiyangan da ti biyag ti sabalay. Wan nga rod Ay, iso abay antaman laengen nida. Ni, mare, Na, ambulansya mo't di limabas. nay, nagturong mat ija barangay hall. Anya nga tataramidan da ijay. Nakita mi jalin mabas nga ambulansya, inteng. Nagturong ija barangay hall. Ewan. Kada napan nurse kan doktor. Taapay, Kinasarita dak may papan iti bakuna kontra COVID. anya, addan simbang put a bakuna dito'y barangay tayaw. Pinagsasaritaan mi pa iti aldaw. Nga umay daag bakuna.
Ay, sus. Ay, Yan, apay akas lang madandanagan ka. kot no ibagbagada nga umuna ang mabakunaan dagiti senior citizen. Kit! Ay, datayon a senior citizen ti umuna ang mabakunaan. Jakto pa'y madanagan ka. Na, saan ka ang madanagan? Apay ko maamadanagan ak ni. Kot no kabuteng mo ti injection. Kitwon may talaga akabutang ko tinjiksan. Na, umisam-isam kapailaan. Saan ada tayo ti umuna a senior citizens? Ngaan niya, Ama bakunaan. kat, asino nga rod? Dagiti chismusa no nalaing nga agistorya. Ay, nagsaya atin. Urayak la na bang aran? Imbaglakit din ta sa anak akas ken ni Marituyang. Iso asan na rumbeng madanagan ka. Wen Adam amok. Agan anad kakit de. Wen nasaya at mag, ta isuda ti umuna ang mabakunaan. Agprotesta. Sana mabalin na datayo ang baak ti umuna ang mabakunan. Kwaraw, Kayat, mga sawa akong ano kastalaan. adda na damag ko dita barangay hall. Ha? Anya day tatamag. Saan ka no adda tayo abaak ti umuna ang mabakunaan? Sana datayaw. Sino nga ro ti umuna? Sigun iti damag kaw. Dagiti ka no nagatel ti dila na ti umuna ang mabakunaan. Ha? Dagiti nalay nga gistorya. Wenno chismosa. Way, Adam amaw. adamat amok. Nasaya at mo't ano isuda ti umuna ang mabakunaan. Ay, wuna. Apay ngay kano nga isuda ti umuna ang mabakunaan. Tapno na partak ang maipadamag kan maiwaras, no epektiv mo lang di bakuna wano saan. Uy, nasaya at nga ron nung kasta. Maaramat mo't langan dagita analaing nga gistorya. Anya ti pagtutungtungan da dito'y barangay hall paray. Di mo pa siguro amuan niya. Ti anya, Adan bakuna ti COVID-19. ay addan paray. Agbakuna dan. No kasta, datayaw ti umuna a senior citizen. Ay saan paray? Ha? Saan na datayaw? Dagiti nalaing nga gistorya. Nituyang kaw. Iso dati umuna ang mabakunaan. Ay, nasayahat nga ron. Baring no maksayan ti kinangiwat ni tuyang kaw. Mal, pagsaganaam to ni tuyang mo. Nasakit nga da, paray. Ay saan? Ure kadwaam to ni tuyang mo nga umagpabakuna. Anya ti oras ay tuyang. Apay adamagam. Day tanay. Pasado alas 9 iti rabi. Rinabii kamot langin apapan makis istorya. Kasanaw kat nagmayat mo't nga man ti makiin ni istorya. Iso ang nag-overtime ako na. Na, at dapay gayam overtime mo. Una, ay badaw, amam, di ka aruba tayo abalasan. Ay sos, nakitaray gayam, iso adi tayon makitkita. Nakitaray ijay anak ni Pari Gustain. Ay sana nga interesado. Conformity is istoryaan. Na, ay, nasaan ka nga interesado? Dahil nga ron tinanggam. At danjay bakuna ti COVID-19 dito'y barangay tayo. Ay amo man. Siyak pa'y ti kunam. Ket amaw no asino ti umuna ang mabakunaan. Amaw no asina. Asinaw. Ni Kapitan. Sumaruno ni Kagawad Kwanang. Sumarunon tupay ni Kwarog. Ay, agtal na ka man. Katawa ka, katawa. Apay pagtalnaan na, naragsakak nga raw. No talaga nalaing ka ang makichismes. Apay adi mo na amuan, ada kayo ti umuna mabakunaan. Anya? Nakigtot ka. Nagnervyos kan? Anya ti kunam ba daw? Da kayo at chismosa ti umuna mabakunaan.
Ang mga nusikapay ti umuna itilistaan. Tanagkaraw ti kinachismusam. Ay sos, di ka matagsao iti kasta ba daw, di nakmat pagdanagan Iso day ta, tinangag ko, tuyang. Ibagbagak lang, tipod now. Mare, nadamag mon adag iti chismo sa ti umuna ang mabakunaan iti COVID-19. Wen, Mare. Ma'am, ni Marituyang ti umuna iti listaan. Isun sa mga agpaisaw. Win pinili dan jay kalaingan aman na nao dito'y lugar tayaw. Ay, no kalaingan laeng ni Marituyang data. Win nalaing mat dyan nagpilian niya. Daytay kumabakuna ka pipigsaan ka ti itudok da kang guana. Ay win kalaingan nga rod. Di ka pipigsaan mo ti itudok da kenkwana abakuna. Ingka na, makiistorya, tuyang. Ay sos, di nakman ibaon si ka ba daw? Siyak taon ti agluto. Siyak to pa yan ti aglaba ken aglinis. Ala, ingkan. Apay aya nga ibaon nak. Di mo kunain, nasaan ka na makiistorya. Ay, kayat kun nga isardeng. Ha? Apay nga isardeng mau. Sige kiday. Ingkan, taur-urayan da kan dagiti padam at chismusa. Jak nga rod kayatan. Umuna kayo kahit ama bakunaan. Nagkuna. Dagiti opisyal. Ay sos. Isagana mon, day tabagay, tuyang. Tasika, ti umuna. Ano na tuyang? Hmm. Naggapuwa kay laod. Iti ayan dagiti kukumarim. Kahit Urayan da ka ni Jay. Naurnong da ni Jay. bay am idang aguray. Mano kanon nga aldaw asaan ka mapmapa ni Jay. Ay iuwan. Ay ikwaraw. Ibagaman kitdikin ni Kapitan tay katunan tinagan ko ijay listaan dagiti mabakunaan. Ha? Apay nga ikatan na. Sa anak nga minan amapan makichismays. Ay, sana na mabalin-abaliwan ti listaan. Final day jayain. Naisubmitarain. Anya! Ne, itamampay nga imay ka dito tersenak, Marituyang. Wan maray. Sigud alabas-labasam laeng to'y tersenak kay. Tamapmapan ka kadagiti padam analaing nga gistorya. Ay na, sa anak kun amapmapan ijay ayanda maray. Nabayagun. Tapay ngay, kano si Katireyna dagiti chismusa. Ide, ngam ita, saanun? Kahit anya nga rod ti posisyon mo itan ngay. President wenno vice. Ay namaray, sa anak nga ruden amapmapan ijay. Ay, wanggayam. Hmm. Amam, nakitaray tay kabaranggayan tayo di tabagatan. Ha? Kahit anya nga'y tinapasamak maray. May sama nga minachismusa. Iso ti may kadwa iti listaan kadagiti mabakunaan. Anya? Si kati kaunaan. Dahil ti may kadwa. Ay namaray, tulungan nakmat. Saan ko maasyak ti umuna ang mabakunaan? Si kangarod ti umuna. Si kati buhay na maanaw. Marituyag, ipapas mo ti mapan makiis-istorya. Tano mabakunaan ka, limitadon tulaangan ti panagsaritam. Kasano alimitado? No dagiti dakas at chismes ti istoryam. Saan kan ang makasaaw? Tumangkan dagita pangam. Iso asaan ka ang makanganga. Nungay good news. Pumartak ti panagsaom. Ura ag malmalam kan agpatpatnag, saan ka ang mabannog. Anya? Uray makadanon kapay, ije adayo nga ilay ang makiin ni storya, saan ka ang mabannog. Basta nasayaat, dagiti agtaod, ditangiwat mo. Ay na, makapadanag mo tayo nga ibagbagam maray. Ay, saan ka apagdandanagan, Marituyang?
Day takano nga min kat ti side effect na jay bakuna. Ay, badaw. Ingka man makisarita kin ni Kapitan. Ta ikatin na tinagan ko iti listaan dagiti mabakunaan. Apay ko mga ikatin na. Kay, sa anak mo tan amapan makichischismes. Italang mit Mabutengak nga main asyak ti umuna. Mayat tuyang asikat ti umuna. Ta idi pay lang ngay karkararag kaw. Asumardeng kuman tinakaraw akinaman na naom. May kami man makisarita kin ka paray. Kanya dayta. Ipagamo na tuyang. Sikan na. Kanya dayta. Ay, kwa, Kapitan. Mabalin ka day nga ikatumon tinagan ko iti listaan dagiti mabakunaan. Wen paray. Nagbalbalo yung mitan ni tuyang kaw. Na. Inlutwan nak mitan iti kanag. Saanay na mapan makis istorya. Pudno dayta, Kapitan. Imbes a mapanak makitungtung taong, mapanak laengen tumulong nga agikap tapno nalinis to'y barangay tayaw. Kasta Saan kat ati makiis istorya ng agmalmalam dar arami de maray. Wen paray. Isupayan ti nang ipastor wang may. Isupayan ti mapan agbangkag. Agbalseg kaskada sumakdaw paray. Anya? Wen paray. Sa bagay, imay da imbaga itay ama baliwan kanon dagiti umuna ama injeksyonan. Saanan dagiti nalaing nga agistorya. Ha? Ay, sus. Ay, nasaya at nga rod ano kasta, Kapitan. Una. Ay, kahit asino ngay nga rod dagiti umuna. Dagiti kanulalakay nga kalbaw. Ah! What? Ay, Ay. sika ba daw? Di mo ibaga day tamaray. Tatalaga nga inyong nak dito'y listaan tinagan di pare ba daw? Ay, nanatoyang. Bakbakitan kan. Imbes amapan ka makisarsarita kadagiti kaarubam, agdalos kakit didi tabalayo. Wenno agaramit ka iti pagsayaatan nyo nga agasawa. Ala, sige. Ditan tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysona. Dawanan ng labida tayo, anay. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Paglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Father Mark Batolne. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.